Si vous vous demandez si quelqu'un aime un auteur en particulier, il suffit d'aller dans sa bibliothèque et de regarder les livres qui ont l'air à moitié détruits. Et là, vous savez que le livre a été lu et relu et re-relu à nouveau. Aujourd'hui, je vais faire une lecture hypnotique. Alors, ça va être une vraie séance d'hypnose. Elle va vous permettre de vous endormir, de travailler aussi sur votre bonheur, votre conception du bonheur, votre ressenti du bonheur. Mais je vais le faire, d'une manière un petit peu spéciale, c'est-à-dire que je vais, utiliser la poésie de Gérard de Nerval, qui est d'une beauté et d'une limpidité, remarquables, pour vous faire, voguer, non pas, vers, des mondes imaginaires, des muses, mais vers, eh bien, l'état modifié de conscience bien réel, qu'est l'hypnose. Et on va utiliser comment dire? Cette imagination, cette beauté des vers pour créer en vous des images merveilleuses. Et pour ça, j'utiliserai deux poèmes de Nerval, dont un qui tourne autour des papillons. Et je crois que, avant de vous endormir, vous allez faire un très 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 joli rêve. Et n'hésitez pas à me mettre en commentaire si vous avez aimé, et ce que ça a évoqué en vous, et si ça vous a peut-être donné envie de relire Nerval. Hein. Ma foi, c'est une très très belle lecture, et ouais, ça fait partie de ces poèmes qui ne sont pas, enfin, qui n'ont rien de prétentieux. C'est-à-dire, on les lit et on arrive à saisir quelque chose de sublime dans la vie. Moi, je pense que lire de la poésie, c'est et bien finalement aiguiser son regard et apprendre à regarder le beau dans la vie. Alors c'est peut-être une bonne activité pour être heureux. L'hypnose, c'est un peu le même but. Ça vous fait rêver et ça vous permet eh bien d'expérimenter ce qu'il y a de plus formidable en vous. Donc si vous êtes prêts, on va se lancer. Bon, si vous êtes prêts, vous allez vous lancer et on va faire une séance d'hypnose extrêmement douce et poétique. Prenons quelques instants, voulez-vous, pour installer en vous l'état hypnotique. Comme d'habitude, vous n'avez pas le moindre effort à faire, seulement à vous laisser bercer, porter par ma voix, comme si je vous lisais une histoire ou plutôt un poème. Peu importe le moment où les yeux se fermeront, l'hypnose est un processus progressif. Au fur et à mesure de cette séance, vous entrerez toujours plus profondément en transe et de fois en fois, vous entrerez plus profondément et plus rapidement en transe, sans que cela représente le moindre effort. Et c'est tout l'intérêt d'ailleurs de répéter les séances de soir en soir. Non seulement cela permet d'entrer rapidement dans le sommeil de la nuit, mais aussi d'apprendre à développer cette capacité de calme et la capacité d'entrer en transe, qui sont des choses précieuses, surtout quand après vous vous mettez à faire de l'auto-hypnose. Pour commencer, donc, fixez un point avec un regard doux, peu importe ce que cela veut dire pour vous. Et puis, observez sa couleur, sa luminosité. À un moment, les yeux se fermeront pour entrer en transe. À certains moments, l'esprit conscient lâchera prise et oubliera d'écouter certains mots, certaines phrases, mais l'inconscient, lui, enregistrera toujours. Et vous allez pouvoir être porté à la fois par l'hypnose, ma voix et la poésie de Nerval. Tout simplement, 5. Vous voyez, le fait de vous poser ainsi, de vous reposer, de vous installer dans votre lit et de prendre un temps, un vrai temps pour vous et que pour vous. Non pas un temps égoïste, mais un temps essentiel, un temps pour être bien et ensuite avoir davantage à donner aux autres. Car ce n'est qu'en accumulant des choses pour soi que l'on a ensuite de quoi donner aux autres, que ce soit de la joie, de la sérénité, de l'attention. Alors simplement le fait comme ça de prendre ce temps essentiel, cela vous permet de vous recentrer sur vous-même, de commencer ce chemin vers l'intériorisation qu'est l'hypnose. Et cela se traduit par des choses toutes simples,
C'est la respiration qui a déjà ralenti, est plus calme. C'est votre cœur aussi, même si vous ne pouvez pas le sentir, qui a commencé à ralentir lui aussi et à battre plus lentement, plus régulièrement. Et puis ce sont les sensations. Peu importe la sensation sur laquelle on focalise son attention, celle-ci va devenir plus intense. Ça peut être par exemple le contact de l'air contre le visage, contre les bras. Mais on aurait pu se focaliser sur d'autres sensations comme le poids de la couette ou des draps, sur le corps, ou la chaleur du lit, ou toute autre sensation, et plus vous allez rentrer à l'intérieur de vous-même, et plus ces sensations deviendront précises. C'est vraiment comme si on arrêtait de dépenser de l'énergie en pensée, en observation, en analyse inutile, pour au fur et à mesure se recentrer sur son monde intérieur. Et ce monde intérieur devient de plus en plus inconscient, c'est-à-dire que vous allez observer les pensées, les images, les expériences que vous allez faire. Tout cela va se créer en quelque sorte tout seul, c'est-à-dire de manière inconsciente. Alors bien sûr, c'est quelque chose de progressif et parfois il faut donner un petit coup de main conscient à l'inconscient, mais ça n'a pas d'importance. Alors, parce que nos états émotionnels sont très liés à la respiration, j'aimerais que vous preniez 2 inspirations profondes, comme pour passer à autre chose, comme pour vous accorder un temps de méditation. Je l'entends dans un sens différent de la méditation en pleine conscience, un temps finalement à réfléchir sur soi, pour soi, un temps où l'on s'autorise à s'absorber dans ses pensées, à rêver et à mettre en place cette mécanique de changement de l'hypnose. Et vous entendrez comme ça bientôt les bruits de ce livre que je tiens avec moi, que je tiens dans les mains, à mesure que vous entendrez aussi les premiers vers de ce beau poème qui s'appelle Fantaisie. Mais en attendant d'arriver à ce moment-là, observez déjà l'effet de l'hypnose, de la transe, l'effet de ces 2 inspirations profondes. La respiration, globalement, est encore plus profonde, calme et lente. Et vous pouvez sentir cet air calme, frais que vous inspirez, la manière qu'il a de se diffuser dans vos poumons comme des racines de calme. Et aussi de quelle manière, progressivement, tout se redirige vers l'intérieur pour entrer de plus en plus en transe. 4. Et même si bien sûr les pensées conscientes fusent encore ça et là, vous observez cette progression inconsciente des sensations de l'hypnose, c'est la respiration, sa lourdeur notamment, cette respiration plus profonde, plus lourde, plus calme. Mais c'est aussi le poids des bras, des jambes, le poids du corps entier. Un peu comme si le corps s'alourdissait pour laisser l'esprit s'alléger dans l'hypnose et réciproquement si cet allègement, cet esprit qui vole, laissait au corps une nouvelle lourdeur, plus profonde et plus calme. Et lorsqu'on pense aux poètes romantiques ou post-romantiques, on a souvent cette image du poète déambulant la nuit, regardant avec tristesse la lune. Et aujourd'hui, cette sorte de mise en abîme habituelle, celle qui va vous faire entrer en transe, peut-être pouvez-vous l'imaginer comme une manière de sortir du quotidien, du côté morne de l'existence,
pour entrer dans une dimension un peu plus poétique, où le beau, la sensibilité prévalent. Alors le corps est lourd sur le lit et le lit solidement ancré sur le sol. Le sol solidement ancré sur les fondations de cet immeuble, de cette maison ancrée sur la ville solidement ancrée sur la terre. Et rêvons plus loin, comme le poète. La Terre solidement ancrée dans le système solaire solidement ancré dans la galaxie solidement ancrée dans l'univers et l'univers solidement ancré dans le temps solidement ancré en vous, tandis que vous vous ancrez de plus en plus en transe. 3. Et plutôt que de vous raconter, comme souvent, une histoire autour du sommeil, laissez-moi vous lire ces vers de Gérard de Nerval. Pendant ce temps-là, la transe va pouvoir s'approfondir, car toute chose qui permet de focaliser son attention, de rêver, de se laisser porter, absorber par une expérience, eh bien, toutes ces choses-là permettent de se diriger davantage vers la transe. Et on peut très facilement rentrer en transe face à une œuvre d'art. Ceux qui le font trop facilement, eh bien, on leur accole l'étiquette de syndrome de Stendhal, car on prétend que l'auteur pouvait se laisser complètement posséder par une œuvre d'art. Alors, ces vers, c'est ceux du poème Fantaisie. Et pendant que je vous lirai ce poème, observez simplement de quelle manière le corps va ralentir en quelque sorte. Globalement, sa respiration, ses mouvements encore, si tant est que cela soit possible, pour entrer encore plus en transe. Il est un air pour qui je donnerais tout Rossini, tout Mozart et tout Weber, un air très vieux, languissant et funèbre, qui pour moi seul a des charmes secrets. Or, chaque fois que je viens à l'entendre, de 200 ans mon âme rajeunit. C'est sous Louis XIII, et je crois voir s'étendre un coteau vert que le couchant jaunit. Puis un château de briques à coins de pierre, aux vitraux teints de rougeâtre couleur, ceint de grands parcs avec une rivière baignant ses pieds qui coule entre les fleurs. Puis une dame à sa haute fenêtre, blonde aux yeux noirs en ses habits anciens, que dans une autre existence peut-être j'ai déjà vue et dont je me souviens. Comme il est facile de laisser apparaître en soi ce château de briques à coins de pierre, de voyager sous Louis XIII, non pas de 200 ans, mais cette fois-ci de 400 ans, voire plus. Alors, il est facile aussi d'imaginer cette femme un peu mystérieuse, blonde aux yeux noirs, les yeux noirs comme un contrepoint à la blondeur de ses cheveux et ses habits anciens. Vous voyez, c'est un petit peu comme la Madeleine de Proust. C'est une évocation qui fait voyager et vous faire entrer davantage en transe. Et tout cela, l'hypnose permet aussi d'avoir une sensibilité plus grande, d'imaginer ce que pourrait être cet air pour qui l'auteur donnerait tout Rossini, tout Mozart et tout Weber, un air très vieux, languissant et funèbre. On s'imagine tellement facilement tout cela, le château, la dame mystérieuse, l'air qui fait voyager dans le temps, mais aussi finalement voyager dans l'âme, et puis le souvenir d'une autre époque, d'une époque rêvée, et aussi l'ébauche d'un sentiment amoureux que l'on devine, et puis peut-être
l'envie de vivre à une autre époque. Mais observez, observez comme votre corps entre davantage en transe. La respiration est encore plus profonde, le corps encore un peu plus lourd et immobile. Et tout se prépare en vous pour fermer les yeux et entrer en transe si ce n'est pas chose faite. Car il est souvent agréable de fermer les yeux et d'entrer en transe simplement pour profiter davantage d'une seule chose, ma voix lors des séances d'hypnose, ma voix et aussi ce qu'elle évoque en vous, bien sûr. Et là, ces vers, simples, limpides, et qui font battre le cœur d'une autre manière, et créent en soi un sentiment doux et profond, auquel il serait difficile de donner un nom. Quelque chose de subtil, quelque chose de sublime, quelque chose d'ancien, quelque chose d'essentiel. 2. Alors que les pensées s'accrochent et se décrochent, s'accrochent et se décrochent, alors que faire, se faisant se faire, n'être rien d'autre que ce que l'on s'est fait, à la même que vous entendez peut-être le bruit des pages qui se tournent. 1. Les yeux fermés. Vous êtes dans une transe agréable, et ma voix, et la poésie, et votre respiration, tout cela va vous faire entrer davantage en transe. Dans une transe plus agréable, plus sereine, plus profonde. En quoi la poésie apprend-elle à être heureuse et simple? Elle apprend à diriger son regard vers l'essentiel et le beau, et à s'abstraire de la banalité et des petitesses qui malheureusement peuplent souvent l'existence. Alors pendant que une partie de vous continue à vivre en elle-même ce premier poème, qu'une autre partie déjà se laisse porter par la transe, dans l'attente de ces papillons bientôt, les papillons de Nerval, les papillons du bonheur, eh bien la transe s'installe toujours davantage, et il n'est pas besoin de ne plus savoir pourquoi, tout en ignorant, tout en oubliant peut-être, tout en recréant certainement, non pas la piste, mais les recoins secrets de ce que l'âme envisage et laisse se créer avec une pureté, une sincérité, une authenticité que l'on retrouve, que l'on devine, que l'on observe finalement. Et c'est comme ça que vous entrez encore plus en transe, dans une transe plus profonde et plus calme. Je crois vraiment qu'on plonge dans un livre. On l'ouvre, on s'approche de lui exactement comme si on allait plonger dans une piscine, mais cette fois-ci c'est dans une histoire ou un poème. Et de la même manière, on plonge en transe. Et c'est certainement parce que ce sont les mêmes états modifiés de conscience. Et j'aimerais vous lire ces quelques vers avant de vous faire vivre les papillons du bonheur. Une allée du Luxembourg. Elle a passé, la jeune fille, vive et preste comme un oiseau, à la main une fleur qui brille, à la bouche un refrain nouveau.
C'est peut-être la seule au monde dont le cœur au mien répondrait, qui venant dans ma nuit profonde, d'un seul regard l'éclaircirait. Mais non, ma jeunesse est finie, adieu, doux rayon qui m'a lui, parfum, jeune fille, harmonie. Le bonheur passait, il a fui. Eh bien, ça va être notre travail sous hypnose, que de reconquérir ce bonheur et de savoir le saisir autant de fois qu'il croise notre chemin, non pas une seule fois comme dans ce poème, mais autant de fois que nous le pouvons. Car la vie est brève et il s'agit d'en profiter et de cueillir le jour pour reprendre ces mots célèbres carpe diem. Il est temps qu'un monde nouveau s'installe en vous. Votre esprit inconscient va faire vivre ces mots et vous faire plonger dans une expérience merveilleuse. Au rythme de la lecture, au rythme de mes invitations, qu'aimez-vous de mieux? Les papillons. De toutes les belles choses qui nous manquent en hiver, qu'aimez-vous mieux? Moi les roses, moi l'aspect du beau pré vert, moi la moisson blondissante, chevelure des sillons, moi le rossignol qui chante, et moi les beaux papillons. J'aimerais que vous preniez cet instant pour vous imaginer cette sensation que l'on a en hiver, lorsque la nature est recouverte d'un blanc manteau de neige, lorsque les arbres ne montrent plus que leur squelette, et qu'il manque tant de choses à l'âme pour se réjouir. La chaleur, le ciel bleu, les prés verts, les fleurs, mais aussi les papillons. Et s'il y a une chose importante, c'est de ne pas attendre les moments où les choses qui comptent vont nous manquer pour enfin le réaliser, justement. Il est urgent de savoir où se trouve notre bonheur, de le chérir et simplement de centrer notre attention dessus, car c'est ainsi qu'on le garde au cœur et c'est ainsi qu'on le laisse grandir en nous, le bonheur. Le papillon, fleur sans tige qui voltige, que l'on cueille en un réseau, dans la nature infinie harmonie entre la plante et l'oiseau. Peut-être pouvez-vous prendre ce temps pour vous allonger quelque part dans une forêt riante, dans une clairière peut-être, à l'ombre d'un arbre ou allongé comme ça dans les prés, prenant le soleil, et que vous laissiez votre inconscient faire vivre en vous cette merveilleuse métaphore, le papillon fleur sans tige. C'est si vrai. C'est comme si la nature avait voulu donner à la fleur toute la liberté, la légèreté du vol, mais aussi le côté éphémère de la vie d'un papillon, comme les fleurs d'ailleurs. Comme ils sont beaux à observer. Laissez ces papillons maintenant commencer à voler dans cette rêverie. Quelles sont les couleurs? Ils auront peut-être le rouge, peut-être l'orange, peut-être le vert, le bleu, un bleu métallique, un bleu mystérieux. Quand revient l'été superbe, je m'en vais au bois tout seul. Je m'étends dans la grande herbe, perdu dans ce vert linceul. Sur ma tête renversée, et là, chacun d'eux à son tour passe comme une pensée de poésie ou d'amour. C'est le moment justement
de laisser ces papillons passer au-dessus de votre tête et peut-être de vous demander pourquoi, au sein de cette nature, existe tant de beauté et pourquoi nous y sommes sensibles et en quoi cela est essentiel à nos vies. Cette hypnose va vous permettre de développer deux grandes qualités. La capacité de contemplation et le sentiment esthétique. Deux qualités importantes car le sentiment esthétique permet de saisir dans sa vie, dans ces lieux que l'on visite, tous les éléments de beauté. Et la contemplation permet de faire durer cette beauté encore plus longtemps dans son regard, d'en profiter davantage, de la magnifier et ensuite de l'emporter avec soi. Et il faut ces deux qualités pour profiter pleinement du beau et habiller joliment notre bonheur. Quels sont les prochains papillons qui passeront au-dessus de votre visage? Laissons la suite du poème vous le suggérer. Voici le papillon faune, noir et jaune. Voici le mars azuré, agitant des étincelles sur ses ailes, d'un velours riche et moiré. Quand je vous parlais tout à l'heure de papillons aux ailes quasiment métalliques, le mars azuré en fait partie. Porte un grand ruban Voici le vulcain rapide qui vole comme un oiseau. Son aile noire et splendide porte un grand ruban ponceau. Dieu le souffrait dans l'espace comme un éclair à reluit, mais le joyeux nacré passe et je ne vois plus que lui. Comme un éventail de soie, il déploie son manteau semé d'argent et sa robe bigarrée et dorée d'un or verdâtre et changeant. Voyez comme la poésie ensemence l'imagination. Elle pose des graines de beauté, des surprises. Alors, en nous peuvent apparaître ces papillons merveilleux dont les ailes sont semées d'argent, dont la robe bigarrée est d'un or verdâtre et changeant. Voici le macaron zèbre, de fauve et de noir rayé, le deuil en habit funèbre et le miroir bleu strié. Voici l'argus, feuille morte, le morillo, le grand bleu et le pan du jour qui porte sur chaque aile un œil de feu. Alors le pan du jour, vous l'avez forcément déjà croisé, c'est un papillon très courant. Et c'est vrai que lorsqu'on observe ses ailes, ces deux grands yeux de feu, il est très facile d'être hypnotisé. Très facile de se laisser porter à la rêverie et de commencer à s'endormir au conscient. Pour passer à la réalité inconsciente du moi, s'absorber encore une fois dans la réalité poétique du monde, car elle existe aussi dans le monde, cette réalité poétique. Il faut juste la chercher, apprendre à la voir, cultiver ses sens au contact de l'art, savoir avec l'hypnose apporter la douceur contemplative qu'il faut. Et alors en tout lieu se dégagera une beauté qui pourra vous rendre heureux. Mais le soir brunit nos plaines, les phalènes
prennent leur essor bruyant et les sphinx aux couleurs sombres dans les ombres voltigent en tournoyant. Et pourquoi pas? Et pourquoi ne pas observer aussi la beauté des papillons de nuit? Et laisser cette forêt, cette prairie, cette clairière, l'endroit que votre inconscient a créé pour vous, se parer du manteau de la nuit pour que apparaisse aussi beau et clair, éclairé par la lumière des étoiles et la lumière plus puissante de la lune, ces papillons nocturnes, aussi beaux que ceux du jour, à qui prend le temps d'apprendre à les aimer et à cultiver encore une fois son regard. Ces phalènes, toujours attirées par la lumière. J'ai lu quelque part que c'était parce que les papillons de nuit se guidaient grâce à la lune qu'ils étaient attirés par les ampoules, les lumières, les bougies. Et souvent, les phalènes, c'est la métaphore rêvée pour quelqu'un allant à sa perte. Et ce soir, c'est quelque chose d'autre, cette nuit. Les phalènes, c'est une manière de célébrer la beauté de la nuit, d'apprécier finalement le caractère éphémère de la beauté, car c'est cet éphémère qui lui donne une vraie éternité en nous. Les sphinx, rien que le nom est mystérieux. Ces ombres qui voltigent en tournoyant et continuent encore plus loin, alors que le corps s'endort comme la nature, bercé par la contemplation des papillons et la musique douce de la poésie. C'est le grand paon à l'œil rose, dessiné sur un fond gris qui ne vole qu'à nuit close comme les chauves-souris, le bombis du troène rayé de jaune et de vert, et le papillon du chêne qui ne meurt pas en hiver. Une partie du bonheur, c'est de savoir, au travers des mornes jours, observer les changements, observer les opportunités qui se présentent, observer le beau bien sûr aussi. Et vous voyez, chacun de ces papillons n'est pas qu'une fleur sans tige. Chacun a ses caractéristiques. Et plus on s'y intéresse, plus on y accorde de l'importance. Le bonheur se construit en s'intéressant au monde. Et j'aimerais que quelques instants maintenant, vous puissiez rêvasser à une activité qui vous permettrait d'observer le beau, de cultiver votre bonheur. Ça peut être quelque chose de très simple, une promenade, mais dans un lieu paisible, beau, une activité qui vous plairait, une manière finalement de reprendre le contrôle de votre vie et de cultiver en soi, comme on peut apprendre les mathématiques, le français, de cultiver en soi le bonheur et le beau. Et je vous laisse 2 petites minutes pour vivre à l'avance tout ce que cela va vous apporter, pour vivre à l'avance aussi cette expérience et ressentir à quel point ces temps pour vous apportent. Je vous accompagne en silence donc.
Très bien. Et maintenant, j'aimerais que votre inconscient vous permette de retourner à la contemplation des papillons, dans cet endroit paisible de sécurité qui en vous va développer à la fois le calme et la propension au bonheur, l'attention qu'il faut. Et ces quelques vers plus durs qui suivent dans le poème, vous allez pouvoir les écouter paisiblement. Parce que, comme vous le savez, il y a dans l'éphémère, eh bien, le secret de la vraie beauté. Des choses que l'on pourrait observer sans fin perdraient de leur valeur et de leur intérêt. Et donc le temps qui passe, la destruction et peut-être même la mort sont là pour nous rappeler de saisir le jour, de cueillir le jour. Voici le sphinx à la tête de squelette, peint en blanc sur un fond noir, que le villageois redoute sur la route de voir voltiger le soir. Je hais aussi les phalènes, sombres hôtes de la nuit qui voltigent dans nos plaines de 7 heures à minuit. Mais vous, papillons que j'aime, légers papillons de jour, tout en vous est un emblème de poésie et d'amour. Alors peut-être est-il temps que le soleil revienne pour profiter encore davantage de la beauté joyeuse des papillons, de leur vol gracile, de l'infinie élégance et légèreté avec lesquelles ils se posent sur les fleurs et butinent, s'abreuvant de fleurs, s'enivrant peut-être même. Et peut-être est-ce aussi le temps qu'une partie de vous inconsciente s'enivre de calme et de beauté et puisse profiter encore davantage du festival de couleurs et de beauté qu'est le vol des papillons. Malheur papillon que j'aime, doux emblème à vous pour votre beauté. Un doigt de votre corsage au passage froisse hélas le velouté. Une toute jeune fille, au cœur tendre, au doux souris, perçant vos cœurs d'une aiguille, vous contemple l'œil surpris, et vos pattes sont coupées par l'ongle blanc qui les mord, et vos antennes crispées dans les douleurs de la mort. Alors, profitons de la vie, profitons de la beauté du monde, de la nature. Observez comme le papillon qui se pose sur une fleur la rend encore plus belle. Observez comme le ciel devient plus bleu lorsqu'un papillon prend son envol et se dirige vers les nuées. Observez comme le monde est plus calme et l'esprit apaisé et l'âme sereine lorsque la nature envoie comme de doux baisers sous la forme de papillons. Et c'est aussi une partie de notre enfance qui revient. On apprend à s'émerveiller à nouveau, à rêver de filets à papillons, à essayer de les attraper, à les rater souvent. Et quand on en attrape un, on ouvre le filet avec des gestes prudents. Et quelques instants, on peut garder le papillon dans un bocal, mais on sait qu'il va falloir l'ouvrir, car le papillon a besoin de liberté. Alors, j'aimerais que maintenant, vous preniez le temps de vous endormir
dans ce lieu magique, et même lorsque vous aurez à l'intérieur du rêve fermé les yeux, vous les verrez certainement encore, les papillons. Car juste avant de dormir, il y a ces flashs de lumière qui ressemblent beaucoup aux ailes d'un papillon. Alors, laissez-vous porter par ma voix, endormez-vous là ou baladez-vous encore dans cette nature, dans ces bois, dans ces prairies, pour observer le vol des papillons, pour saisir dans votre cœur la beauté douce du temps qui passe, pour vous enivrer de soleil, de nature, de beauté, pour découvrir encore d'autres papillons, et pour à la fin vous sentir aussi léger qu'eux. Et pourquoi pas, si vous le désirez, vous transformer aussi en papillon et volter de fleur en fleur, de corolle en corolle. Pourquoi ne pas vous envoler vers ces petits nuages blancs et pommelés? Et pourquoi ne pas laisser monter en vous une joie légère, vibrante comme un papillon? La suite de cette rêverie vous appartient. Ma voix, elle, ne sera là plus que pour vous faire connaître une transe plus profonde, un sommeil du conscient plus profond, avant le sommeil de la nuit, le sommeil de l'hypnose, c'est cela qui va se développer en vous. Alors, pendant que vous continuez librement cette expérience, le cœur léger comme un papillon, ma voix, elle, invite votre corps à s'alourdir, à s'envelopper dans la chaleur et le confort du lit, s'envelopper de calme et lourd et tranquille, entrer encore davantage dans le sommeil de l'hypnose, et que les moments de silence seront doux, puisqu'ils se peupleront encore plus de merveilles et d'hypnose. Déambulant dans les pensées, la danse des mots, les évocations, les ressentis et aussi les apprentissages, la clé des chants en quelque sorte, prendre du chant, laisser aussi dans une autre évocation le chant de l'esprit et de l'âme s'élever vers les cieux comme un papillon, et dans la rêverie qui se crée, alors même que bientôt ma voix se sera complètement tue, alors que la transe s'approfondit toujours et que vous vous approchez toujours davantage du sommeil de la nuit, profondément endormi dans le calme serein de l'esprit apaisé, des ailes de joie au cœur, et dans l'esprit des images comme les papillons, et déjà les rêves comme des papillons aussi, grandissant en vous les rêves de la nuit, la fantaisie des temps. Vous endormez toujours davantage, et bientôt le silence complet offrira à votre esprit le plus merveilleux des sommeils.